Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav coj peb sawv daws mus saib ua ke ib daim yeeb yaj kiab muaj lub npe hais tias huab tais tsov. Tus huab tais tsov ntawm no nws yeej ib txwm ua huab tais thiab kav qhov chaw ntawm no los tau ntev heev li lawm. Yog li ntawd muaj ib hnub thaum uas nws qaug cawv lawm, muaj ib tug twm tau nyiag los rau hauv nws thaj chaw ntawm no thiab tau los ua pha las rau nws thaj chaw ntawm no uas nws qhuav tag thiab daj rhuv rhuv zoo li qhov uas nej pom ntawm no lawm xwb. Tus huab tais tsov ntawm no nws kuj tau ncig mus ncig los thiab nrhiav khoom noj rau txhua txhia txoj kev, tiam sis mas nws tsa qhov muag mus ntsia rau txhua txhia qhov chaw uas nyob ze ntawm nws no, qhuav tag thiab daj rhuv rhuv zoo li no lawm xwb. Haj yam ua rau nws tag kev cia siab thiab tshaib plab tshaj qub tuaj lawm xwb. Yog li ntawd nws yeej tsis muaj ib lub zog li lawm vim hais tias nws twb yoo tshaib los tau ntau hnub lawm. Yog li ntawd nws thiaj li tau xav hais tias nws yuav taug kev mus rau nram lub pas dej, saib puas muaj tus quav ntses rau nws noj tuav plab tshaib. Tiam sis thaum uas tus tsov no nws tab tom taug kev mus txog ntawm lub pas dej yuav luag haus dej xwb, tos nco xwb ua li cas nws hnub qub tam sim ya luaj taub dag lawm. Nws tsa loo qhov muag saib ua li cas yog tus twm kub ntev. Nws ntshai heev nws thiaj li tau khiav ploj qab ntais mus rau puag tom nws qhov chaw qub lawm. Thaum uas nws rov qab los ua rau nws tshaib plab kawg nkaus li thiab nws tsis muaj ib lub zog kiag li, vim hais tias tus twm no tau ua pha las rau nws thaj chaw ntawm no qhuav tag thiab daj rhuv rhuv zoo li no lawm xwb. Yog li ntawd nws thiaj li ua ib siab rov qab los pw. Thaum uas tus huab tais tsov no nyuam qhuav tsaug zog kiag xwb, nws txawm ua ib zaj npau suav hais tias nws tau sib ntaus sib tua nrog rau cov twm ntawm no tau peb hnub peb hmo yeej tsis muaj yeej muaj swb kiag li. Yog li ntawd tus huab tais twm ntawm no nws thiaj li tau xa xov mus rau txhua txhia lub teb chaws rau cov huab tais twm loj, kom lawv tuaj pab nws tawm tsam tus tsov ntawm no. Muaj ntau tus huab tais twm tuaj koom tes tua tus tsov ntawm no, tiam sis mas lawv yeej tua tsis tau tus tsov no kiag li. Thaum uas tus tsov no nws tau tshaib plab heev lawm, muaj ib tug txiv noog ya sab qaum teb los. Tus txiv noog ntawm no nws thiaj li xum muab nws txoj sia txov rau tus tsov no noj, kom tus tsov no thiaj li muaj dag muaj zog sib ntaus sib tua lawm yav tom ntej. Vim hais tias tus twm kub ntev no tau muab nws ib niam tub noog ua txhav lawm, yog li ntawd nws thiaj li xum tuag es muab nws rau tus tsov no noj kom tus tsov no thiaj li muaj zog. Thaum uas tus tsov no noj tus noog no tag nws kuj tau muaj zog heev li tuaj, nws kuj tau ntaus nrog ntau tus huab tais twm uas loj kawg nkaus li. Tiam sis thaum kawg nws kuj tua yeej cov twm ntawm no lawm thiab. Thaum uas tus huab tais tsov ntawm no nws tseem heev los, ua li cas nws tseem tshaib plab zoo li qub xwb. Yog li ntawd tus huab tais tsov ntawm no nws thiaj li tau sawv mus ncig ib cheeb tsam nyob rau thaj chaw ntawm no seb puas muaj ib yam dab tsi uas ua rau nws noj kom nws tsau plab me ntsis tuaj. Tiam sis nws xav tag nrho ib puag ncig ntawm no kuj tsis muaj ib yam dab tsi uas yuav zoo noj kiag li lawm, vim hais tias tej xyoob tej ntoo ntawm no tsuas yog qhuav thiab nqig zuj zus lawm xwb. Tus tsov ntawm no nws thiaj li tau xav twj ywm rau hauv nws lub nruab siab hais tias, nyob rau hauv nws zaj npau suav nws tau nrog ntau tus huab tais twm sib ntaus sib tua hnyav kawg nkaus li, tiam sis thaum kawg nws kuj tua yeej lawv tag lawm thiab. Nyob rau ib cheeb tsam ntawm no tsuas yog muaj ib tug twm nkaus xwb, yog li ntawd nws yuav tsum tawm tsam kom yeej tus twm ntawm no thiab, tsim kho nws teb nws chaw kom zoo li qub dua. Yog li ntawd tus tsov ntawm no thiaj li tau npau taws heev li, nws thiaj li tau nrau ib tsob ntoo nkaus kawg ntawm nws lub ntsej muag thiab nws xav hais tias nws yuav tua kom tau tus twm ntawm no xwb. Nws thiaj li txiav txim siab mus nrog tus twm kub ntev ntawm no sib ntaus sib tua. Huab tais tsov tau npau taws heev li rau twm kub ntev. Yog li ntawd tam sim no huab tais tsov tab tom tau taug kev yuav mus tua twm kub ntev lawm ntag. Qhov uas nej pom ntawm no ces yog tus huab tais tsov no tab tom khiav tso sa ntws mus nrau tus twm kub ntev ntag. Tiam sis huab tais tsov tsis paub hais tias twm kub ntev twb npaj nyob rau nram pas dej tos lawm. Thaum huab tais tsov mus txog nkawd thiaj li tau sib ntaus sib tua tau peb hnub peb hmo yeej tsis muaj yeej muaj swb kiag li. Yog li ntawd tus twm ntawm no kuj yog ib tug huab tais twm uas tshaj lij tshaj plaws li. Nws kuj tau ntaus nrog tus huab tais tsov no yam ntev kawg, yeej tsis paub hais tias leej twg yuav yeej leej twg yuav swb kiag li. Tam sim no thov caw peb sawv daws mus saib seb leej twg yuav yeej leej twg yuav swb. Tus huab tais twm ntawm no yog ib tug huab tais twm uas tshaj lij tshaj plaws, nws tau muab tus huab tais tsov nrau ua nws vau kiag rau hauv av thiab huab tais tsov sab li sab lawm xwb. Tus huab tais twm no yog ib tug huab tais twm laus uas twb tau ntaus nrog ntau tus tsiaj los heev li lawm. Nws tau muab huab tais tsov fiav ua nws ya sawv si rau ub rau no xwb. Yog li ntawd huab tais tsov tau npau taws heev li, nws thiaj li tau qw kiag ib suab nrov nrov thiab ua rau nws tus ntsuj plig cuav thiaj li los nkag kiag rau hauv nws lub cev. Ces nws txawm dhia mus muab tus huab tais twm no sab kav ceg tom kiag. Thaum uas huab tais tsov tau muab huab tais twm tom lawm, huab tais twm nws thiaj li vau hlo thiab tawg kiag cov dej uas nws nqus mus rau hauv nws lub plab thiaj li tau ntws los nyab huab tais tsov thaj chaw ntawm no, ces huab tais tsov thaj chaw thiaj li rov qab ntsuab xwb xiab zoo li qhov uas nej pom ntawm no lawm. Tej tsiaj, tej me nas me noog, tej me nees me luav, ib puas tsav yam uas huab tais twm tau ua pha las rau es qhuav tag, thiaj li tau rov qab los muaj sia zoo li qub dua. Txhua txhua tus tsiaj lawv zoo siab kawg nkaus li qhov uas lawv rov qab muaj sia dua ib lwm ntxiv. Lawv thiaj li tau khiav mus puv roob puv hav thiab dhia ceg siab ceg qis vim hais tias lawv zoo siab kawg nkaus li qhov uas lawv tus huab tais rov qab pab tau lawv los cia sia zoo li qub dua lawm. Tus tsov ntawm no nws thiaj li xav hais tias nws yuav ua ib tug huab tais thiab saib xyuas nws cov pej xeem kom zoo tshaj qub tuaj, thiab nws yuav tsis pub ib tug tsiaj qhov twg los caij tsuj tau nws lub teb chaws ib zaug ntxiv li lawm. Thaj chaw ntawm no yog ib thaj chaw uas zoo nkauj kawg nkaus li, muaj dej ntws si thiab muaj me nas me noog, tsiaj nruab deg nruab dag coob tshaj plaws li, me nees me luav coob tshaj plaws, zoo nkauj kawg nkaus li. Vim hais tias muaj tus tsov ntawm no yog tus tswv uas saib xyuas lawv. Tam sim no ces peb zaj Yeeb Yaj Kiab no tsuas yog los xaus li no lawm xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej tseem yuav nrog peb saib mus rau daim tom ntej no. Ua tsaug ntau rau ib tsoom phooj ywg sawv daws cov uas caum thiab saib.